Nu Long, tun second hung tai. Tunia hi KKL le HYA in phan in kiboipi hin, HYA ho jong pon tho thei mama ve. Ma hi pon tho ta hin, volunteer ho pha sia, an honpi hi gal sunga hi. Keima tong vel tamtah gache in ama le jipa bouseh in volunteer ho an honpi pi jing lhon hi. Inu hi hero mong mong hi. Penu, idei penu, keima le gam le leitang in na jalin, haosanu, i haosapiu, ila sunu a poisa tah jeh uva. Ama suna, ama ngaina hia Martyr Cemetery muna kalson te teng teng Joint Philanthropic Organization minin tung na vaidon u hi. Ole, program hi jah di teng hi in mun lama KKL complex a ijang khin tauva. Dem chianga, atunga hun non lou ding pastor pan ala la cha top tan ve hina. Tunia, i martyr u, nama dinga mi hangsan, haosapi nu Hoikholing in gam le leitang a mi asa te a dinga, ahin nang te na a. Ahan kilom tang na tosa, KKL nungah tangval, ana kalson te teng teng le. Abih tah in, amau te na kithopi, HYA, Ngote branch a pa na kalson te teng teng le. Nungah tangval, nu le pa, tomngai na kalson te teng teng tunga Joint Philanthropic Organization in, kipa thu i gen uva. Mabana jong, i gam, i nam, i mi, i sa te dinga hinna pia. Sun ngai, i op to ti kha le jong. Dingkhom to zel ding, pangkhom to zel ding in. Sana sang ta to, vui ki to zel ding, chi kija sau hi ding na, i hen la. Ole, tulai ko tulai to, hun sau jang non lou in hi. Pastor pan, hun a dei bang bang jang to so ding a, hun top ta ni, aman jang to so ding chi kija sau hen la. A top ta pen ding in. Pathian in ngompi mama hen la. Tam, i si ta lou tau, i gam i leitang a ding in. I sisan u, i hinna u, tu chiang tana i mansuh te teng teng. Genthei a sat i thona te teng teng. Pathian in goljo sah hen la. Gam le leitang i muna. I mite, eite, i zalenna. Ei le ei kivaihom theina, an sa mama ta le chi hi, i thumna u ahi. Tuin, Pastor pa in, hun ama dei dan dan a top tan chang ding in, ama khut a hun pe kit ni. Kivuina lam, lut tau tin. Tuni kho hi, chilai, Martyr Cemetery mun a hin. Ipi u inu, ama jong dalha uvin, nampi a dinga inu hangsan khat ahi pavanin. Hilai mun a hi vuilem le kin inei diu in. Hiche toh lhon in Bible chang khat sim katin. Chuteng le, Hiche laiya vuina kin thusapna kanei le, kanei jou jou le taona kanei ding. Chuteng le lanbu ho in hiche hi alhan in tin. Hiche kichai teng le chun, alhan hi abu chai teng le, achaina, akhum khana khat isem kit nalai diu ve. Ipi jongle Bible chang sim inge kati. Revelation bung 14 chang 13 a sim inge. Chuin vana aw hung dingin, sunin, tukal a Pakaiya thi ho chengse chu anunnom e. Amaho chu atohgimna kona cholnga ahiuvin, anatoh changun anung ajui ahi, tin Lhagao vin asei e, tin thu khat lang. Hichun tunin chalaiya ipiu nu Leisi akhochinna kichai tan. Hichun Pathen banga tahsa chu leiset kinuso kit ding Pathen. Nu Haikholing, Pathen thutep bangin thina nachunga hung lhung tai. Hijeh chun tunin hiche lhagao in adalhah tahsa hi leiset chu leiset soh a, thokitna ni loupi ni le thokit dingin Pakai lhacha Pastor Tongkai keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin kahin ti tai. Pathen henga taute. Loupina dimset, hingjing ka Pau Pathen. Thokitna le thina sema Pakai nangman nahin. Mihem hi Pakai nangman Eden hon a pat a tahsa hi gaosap changa, tonsot hinna chang dinga lhagao Pakai nangin eipeh u ahi. Tunin hiche tahsa hi leiset a hung kisem ahin, leiset nungso kit dingin hiche laiya kanu kapiu tahsa lungdamsa hi kahin koilut tauve. Pakai hichun nangman tunin hiche ama tahsa hi tunung tukal teng le keiho lah a um thei talou ding, hilai leiset toh hung kichoh hel ding tah jin. Hiche kavui mang mong uva Pakai, insunga kona hi lunghalna, puldouna, chuteng le ama chungchanga gingentheina tamtah hung lhung ding ho jong lungthima kona Pakai nangin neilah mang peh uva, lungmonna thah pe dingin Pakai nahenga kathum ahi. Hatchungnung Pathen, tunin kapiu kanu, ama hi chulai nampi Martyr Cemetery a Pakai hung um tan, nikhat teng le hiche lai muna kona hi Christa dinga thi ho, Christa jal a ana kicholdo jouse thokitna loupi lung tho diuvin, hijeh chun Pakai thokitna ngah lai a um thei jeh uvin namin kathangvah uve. Hatchungnung Pathen, tun hiche kanu kapiu tahsa, Pi Hoikholing ama hilai kan nunau chunga hin achat le ding ho, gollhang ho Pakai nangin namanchah a, kin ho hi achaichan kan manchah kahseuvin, na Lhagao Theng in nei um uva, nei umpi diuvin. Hiche leiset hi leiset soh kit dinga Pakai tuna kahin vui ahi. Nangma thokitna ni loupi nikhoa hou dinga hung kivui ahi chun, nangman hiche Pakai lhan a um kanu piu hi Pakai nangman hepha. Hiti chun adalhah ding insung le nampi sung, houbung sung hin lhagao lungmonna le umpina chun ei umpi jing diuvin, na panpina ngaichan Pakai Jesu minin kathum e. Amen. Ahile, sun hon lang hon. Kale, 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 kale. Lei hi chim, chim kit ji ya, vang ngai chu sila hi. Ai bol. Tin, akhum khana taona khat kanei ding ahi. Pi Hoikholing Haokip apen ni, 2/3, alha lha ni, a date ni ni. 2/3/1953 ahin. Athi ni le 19/6/2025. Kum 72 ahi. Hichun tuhin, Pathen henga taona ana nei taute. Taona nei pat ute. Khai tau, khai tau le, taona nei pat. Taona nei te. Loupina dimset hing jing ka Pau Pathen, Pakai. Thina le thokitna sempa Pathen, namin kathangvah uve. Hiche lai lhanmun a hin, kanu, kapiu, tahsa, lou damsa hi leiset kahin guhkhum tauvin, Pakai hiche kino athi nia pat a tuni chan geiya Pakai hiche kin le donga hung kisaboi ho jouse jong nangman phatthei boh in lang. Amen. Chuteng le tuni chan geiya hiche kin a hung boi ho jouse jong Pakai, na phattheibohna chang uva, chuteng le insung mite jong nangman lhamonna phattheibohna pe dingin nahenga kathum uve. Amen. Hichun Pakai Pathen tuhin hiche lai leiset chu leiset hung soh a, hilai kahin dalhah diu ahi hijongle, Pakai insung hi, tila minu na umna insung hin, hijongle Pakai tua pat a hi, ama umna mun ho jouse a-ong a hilouva, Christa lhagao lungmonna chun insunga umpi dingin nahenga kathum uve. Amen. Eiho jouse ngailut jeh uva, achapa neisun ilou hel a ikipao, i Pau Pathen le athisan a eihung lhan u i Pakai Jesu Christa chu loupina le jana achunga khohpeh in um jing hen lang. Amen. Tunin Pi Hoikholing thina chunga hung kalsong jouse le thina tohte insung hin Lhagao Theng lungmonna le umpina chun tule kumkho ni lah uva um jing tahen. Amen. Themkhat lai, anai hi tou thei thei tou leu chun.